Bon dia stimanan, rumannan, famia, amigunan y contactonan di boso canal Palabras Actualizadas. Un siman yena cu e bendicionnan di nos Eterno Señor pa cada un di boso, boso hogar y famia completo. Sembra bai ta título di nos devoshonal. E Palabra ta instruí nos di e siguiente manera awe, Esnan ku sembra ku awa na wowo lo kosechá ku gritu di alegria. Salmonan 126, versíkulo 5. Tin biaha nos ta warda pa sirkunstansianan perfekto promé ku nos hasi loke ku Señor a yama nos pa hasi. Nos ta bisa, Ora mi tin mas tempu, mi lo kuminsá. Ora mi situashon ta mihó, mi lo sirbi. Ora mi sinti mi mes mas fuerte, mi lo papia ku otro tokante di Kristu. Pero, si nos mester warda riba tempu perfekto pa sembra, probablemente nos lo no sembra nunka. Semper lo tin algu ku no ta manera nos a spera. Falta di tempu, falta di rekurso, kansansio, lágrima, preokupashon òf miedu ku nos trabou lo no produsí e resultado deseá. Ku otro palabra, e promé instrukshon ku nos ta risibí di e teksto di meditashon Aki ta ku nos mester drenta den akshon independientemente di nos situashon. Salmo 126 no ta bisa ku e sembradó ta sembra den alegria. E ta bisa ku e ta sembra ku awa na wowo. E ta kana bai ku tristesa, pero e ta sigui sembra. Su lágrimanan no ta stòp e di hasi loke mester keda hasi. Esaki ta e instrukshon pa nos awe, Sembra bai! Kisas bo ta puntra bo mes, Pero kiko lo mi mester sembra? Ata loke Señor ta instruí nos pa sembra aki. Sembra Palabra di Dios, asta ora bo ta pasando den bo propio lucha. Sembra amor, asta ora bo no ta risibí amor bek. Sembra pordon, asta ora bo kurason ta heridá. Sembra bondat, asta ora ku niun hende no ta rekonosé bo esfuerso. Sembra speransa den kurason di hende, asta ora bo mes ta lucha pa mantené e speransa ei. Nos no por permití ku nos kondishon E tempu òf e espektativa di e kosecha determiná si nos lo ta obediente na Dios. Nos mester, pues, asumí nos responsabilidat di sembra. Pero un punto di atvertensia, mi ruman. E kosecha ta kompletamente den man di Señor. Pablo ta bisa, Ami a planta, Apolos a mua, pero ma ta Dios a laga krese. Nos por planta e simia i nos por dun'é awa, pero nos no por oblig'é pa krese. Ta Dios ta duna bida na e simia. Tal bes bo a papia ku bo yunan tokante Dios durante hopi aña, pero ainda bo no ta mira e resultado. Tal bes bo ta resa pa un persona ku ta malu, pa un matrimonio ku ta den problema òf pa un ser kerí ku ta leu di Señor. Tal bes Bo ta sirbi fielmente, pero bo ta sinti ku bo trabou ta chikí òf en bano. E rekomendashon ta. pa no stòp, sembra bai. E kosecha kisas por tin un grandura ku bo no a imaginá. E por yega na un tempu ku bo no a spera. Pero tur resultado ku Dios permití tin un propósito i un mensahe pa nos. Tin biaha e ta duna un kosecha grandi pa mustra nos su poder. Otro biaha e ta permití un resultado chikitu pa siña nos su fieldat, pasenshi i dependensia riba dje. I tin biaha nos no ta mira e resultado durante di nos bida. Pero e simia ta sigui trahando den kurason di hende. Hesus tambe a sembra. El a sembra e palabra di su Tata ku lágrima na su wowonan. El a sembra amor den un mundu ku a rechas'é. El a sembra su propio bida riba e krus di Kalvario. Na promé bista tabata parse un derota total, pero Su resureccion a mustra cu e simia no a muri en vano. E cosecha ta tur hende cu ta ricibi su gracia y acept'é como nan Señor y Salbador personal. Y e gran tempu di cosecha ta acercando poco poco, mi ruman. Cristo Jesus ta bini bek. E Ora e aparesé den e nubianan di shelu, e lo reuní tur esnan ku a risibí e simia di su palabra i a permití ku e produsí fruta den nan bida. E ora ei, e lágrimanan di e sembradó lo bira gritu di alegria. P'esei, no laga bo lágrimanan kita e simia for di bo man. No laga falta di resultado kita bo kurashi. No laga e situashon di awe determiná e kosecha di mañan. Sembra bai, Kristu ta bini. I e tempu di kosecha ta serka. Nos orashon pa awe ta, Tata amoroso, danki pa e simia di Bo Palabra ku Bo a planta den nos kurasonnan. Duna nos kurashi pa sigui sembra, asta ora nos ta awa na wowo. Yuda nos no dependé di sirkunstansia ni di resultado, sino di Bo fieldat. Spiritu Santu duna nos pasenshi, perseveransia i sabiduria pa sembra amor, speransa, pordon i e evangelio di Cristo Hesus. Prepará nos pa e gran kosecha i pa e aparishon glorioso di nos Señor Cristo Hesus. Den nomber di Tata, di Cristo Hesus i di Spiritu Santu nos ta resa, pidi i gradisi. Amen i amen. Bendishon mi ruman e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.